O ia, erbyn hyn, fi ydy'r unig un sy'n gweithio yn rhan yma o Chwaral Cilgwyn. Ond dwi'n cofio pan o'n i'r ysgol, mae yna tua 300 o ddynion yn gweithio yma. Ac ar ôl yr rhyfal, mi o'na tua 100 mae'n siŵr te. Ond erbyn heddiw, does na neb yma. Mae'r lle wedi darfod i gyd te. A dyn gweithio yn y doman dwi ar hyn o bryd yn hel clytiaid y gwynaf. A dyn hollti nhw a'i naddu nhw. Dyn mae'r cerig mynd i ffwr i rhai mynd i Lundan a lleill am Birmingham. A mae rhai o'n yn mynd i fyny yn bellad â Scotland. Ond fel y gwelwch chi, mae yna ddigon o oelon pobl wedi bod yn byw yn yr ardal yma. Dwi'n cofio rhai yn byw yn bob tŷ sydd yma wan. Dwi'n cofio rhai'n byw yn Samaria, Daniel Williams yn byw yn Samaria. A Greenland o'n nhw'n galw'r hen dŷ bach yma. Hen farig sy'n chwaral oedd o ers blynyddoedd yn ôl. Wedyn mae pen cerig Gwinion draw yn fanna. A mae hen blas ar ben y ochr y mynydd yn y topcw. Mae yna hen dŷ bach yn gwylod na fydd. Gorlan Lwyd i enw'n acw. A mae yna 4 o'r dau bach yn y top ychacw. Pen Ffynnon Wen oedd enw'r rheina i gyd. A dwi'n cofio pobl yn byw yn bob un ohonyn nhw.